Hi everybody, today I'm going to show you how to fit an air filter replacement to a BMW E90 3 Series. So let's go. First of all, the best way to get the right filter is to go online to Repco New Zealand and you will be able to enter your registration number, which will bring up the model and the type of vehicle you got to match it with the filter, air filter that you're replacing and the one that is needed and the availability. The second thing you do, you need to buy a toolkit, or if you've already got a toolkit, the ones that you require are a 10mm socket, an 8mm socket, and a number 25 star drive bit to remove the plastic body from the car that holds the filter, which I will show you as I go along. เราจะถอดกล่องก่อนนะคะนี่ปลั๊ก You want to take the whole lot or just try take up the top first? Yeah, I might just try to take a top. คือ Not ก็ much, มี not สอง much in คน here. เนาะ คือเราก็ So, ดูจาก YouTube นั่นแหละ มีสองคนก็คือคนหนึ่งเขาถอดทั้งกล่องเลยนะคะ อีกคนหนึ่งเขาถอดแค่ฝาบน Can you remember? They do the bottom one on the other, but you can't get to the bottom one. You do the top one. ซื้อI might have trouble with. That's it. Okay. ก็จะใช้เหล็กไม่ใช่เหล็ก Darling you can put everything come here Yeah, go here now. ก็จะเป็นอุปกรณ์เนาะ ก็ถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ พอดีดาเป็นคนบรรยายภาษาไทยเนาะ แต่ปีเตอร์you can explain in English What's that? What do you use number This is the socket, and it's number 10. 10 socket for these back ones. That are yeah. What do you do Can you explain So again taking out the two bolts that hold the main plastic body in, which has got the air filter inside. New air filter. When I get it out, I'll show you how dirty it is. Yeah. Okay You know. Done. นี่นะคะถอดมาแล้ว Okay. อันนี้ก็คือถอดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะอันนี้ออก The spec comes out. This is where you use these little star bolt screws. แกะออกแล้วก็ใส่คือที่กรองอันนี้ ที่กรองเนี่ยค่ะ ซื้อที่กรองมา ที่นี่ดีอย่างนะคะ accessory เกี่ยวกับรถหรืออะไรเขาจะมีร้านขายแล้วเขาจะมีระบบคอมพิวเตอร์โชว์เลยนะว่าอันไหนเหมาะกับรถคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ต่างประเทศเขาดีตรงนี้เลยนะเนี่ยค่ะเป็นซื้อแกะนี้แล้ว โ
good. I don't have to take that plug out. Yeah. I don't have to take that power plug out, which is actually quite good. I can't help you anything. You don't need to, my darling. That one just sits there. No. Far out, man, it's easy. It's already been out, that's why. โอเค อันนี้เนอะ อันนี้อันเก่า ดูดิ Really ดู dirty. ดิขี้ฝุ่นอะไรก็มี Really ใน dirty. นี้ด้วย มีแมงด้วย มี Yeah. ผึ้งด้วย Oh ผึ้ง my มาจาก God. ไหนเนี่ย See one? โอ้ Darling did you see the bee Yeah, and a bee as well. they dead in here Yeah. ผึ้งมาจากไหน my god อันนี้เหรอวะ นี่อันนี้ของเก่านะคะ โอเค นี่ของเก่า Mine. Filter. นี่ของเก่านะคะ ถอดออกแล้วนะคะ อันนี้ของใหม่ นี่ก็จะขาวใสอย่างนี้เนาะ Hold one in there. อืม Throw in the rubbish Yeah. later. อันนี้เอาใส่ See, mate? I want it right in. โอเค โอเค There, just clicked. There, right up. เนี่ยให้ Perfect. ใส่ไปนะคะ Now it's in the right เข้า place. แล้วเนาะ See that? It's just slipped in. อืม Okay, โอเค now go back. and put this one again Yeah. Okay. It's not doing me damage. Okay. โอเค ต่อไปเราก็จะใส่อันนี้นะคะ ใส่คืนเนาะ The filter's already been fitted, the new one, which you saw. And now just putting the screws back to the cover, the plastic cover, and I'll be putting it back into the vehicle and the job will be finished. Yeah? Make sure all the screws are done. 1, 2, 3, 4, 5. ก็คือใส่น็อต 5 ที่เรา screws. คลายออกนะคะ ก็คือ And then just have to get it back into position. นี่แล้วก็พลิกกลับ เพราะว่าเมื่อกี้เราพลิกขึ้นนะคะใส่ช่องเดิมเนาะ Like that. นี่ In there. อันนี้ได้อยู่ตรงนี้ There's the bolt. That one's back on already. This one here. นี่มันจะมีแหวนอยู่ Is there. Already on. เพราะว่าแกคลายแหวนไว้ Find that one. There we are. Use the screwdriver. Tighten this one up. แล้วแกคลายแหวนไว้ อันนี้ก็มาขันแหวนเข้า This holds the pipe, in place. There so. That's done. That one just as a rubber seal to stop the water from going in.
2 bolts finished. One out there. This one here. There's the socket. Another one. And these bolts. One there. This one here. These bolts just hold the rest onto the body. Nipped up too tight. Okay. Set แล้ว เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วมั้ง เสร็จแล้วเปลี่ยนเครื่องกรองภารกิจสำเร็จเย้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ E90 filter fitted. Are you explain too? Yeah, that's the BMW E90 3series. Replace the air filter for the engine. Yeah. You save the cost. How much? Save a lot. The normally cost for labour maybe half an hour at around about $50 for half an hour, and the filters are usually $74 New Zealand. I go to the auto shop and I get one for $48, which is a save $30 and save all the labour cost by doing it myself. It is a DIY. Most people will be able to do it now that I've shown everyone how to do the E90 3series. Easily. Yeah. Good job. So we tidy up our tools. We close the bonnet for the car. Open. DIY. DIY. Ready, car? โอเค อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะปุ่มแดงๆด้านล่างเลยค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายดาริ Bye bye. Sawadee krap.